Tuni Lungdamna Lai Siangtho John a lian 6 a neu 22 pan 29 ciang. A zing ciangin tuilipi gal khat a om lai mihonpite in tua lai-ah gunkuang khat bek a omna thu le Jesu lah a nungzuite tawh tuangkhawm loin a nungzuite guak a pailam a thei uh hi. Tua ciangin Tiberias khua pan hong pai gunkuangte Topa in lungdam a koh khit ciangin khomun a nekna mun kiang hong tung uh hi. Mihonpite in Jesu le a nungzuite tua lai-ah a om loh lam a theih uh ciangin gunkuang tungah tuang leuleu uh a, Jesu zong dingin Kapernaum khua-ah a pai uh hi. Tuilipi gal khatah Jesu a muh uh ciangin amaute in, "Rabbi aw, cik a hih lai-ah na tung na hi hiam?" ci-in a dong uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Ken a man takpi kong gen in ah, note in na lamdang na muh man un kei hong zong na hi kei uh hi. Ahi zongin khomun ne-in na kham man un kei hong zong na hi uh hi. A sia thei an adingin hahkat kei un. Ahi zongin nuntak tawntungna ah na om nadingun Mihing Tapa in note hong piak ding an na ngah nadingun na hahkat un. Bang hang hiam cihleh Pa Pasian in ama tungah a ciaptehna tawh a ciamteh hi," a ci hi. Tua ciangin amaute in, "Pa Pasian na ka sep theih nadingun bangci bangin ka gamta ding uh hiam?" ci-in a dong uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Pasian hong sawlpa upna in Pasian na sepna ahi hi," ci-in a dawng hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.